Ar sotto hoda hole hodo gun, siyeno buji parlong. Panch silor moddhe 5 nombor sil sibe olode, hi nang hoide sura meraya. Tar ortho olode nesa jinis sucheng more no hana. Sucheng more sinoni? Ha, ene ene sino aro. Suno. Sucheng more jara heba, tara mrittur pore moharorup mohanorogot jeba. Ebong hi nang hoide, tara do ule jeba. Manuj kule ele hul pagol obak, sobai no ole bandor pagol obak, sotta pagol obak. Ekkere sobai noi ole ara pagol ole obode. Ekkere sittun besi hissu noi ole ui hi nang hoide oggini obo. Mot khele de smriti shokti no thai, oggini hon bole. Mot khanar pabor phol sibe. Jara mot hebak, iyo jonmo do hi nang hoide pacchen sogan doi. Mui tomare dori dong, aka hongor siyan. Aro onek jone no sunon. Aro ayogune hono pariba. Ek nombor, mane dhon sompotti tar mane hani obo. Mot hade hade bui jobin hodo hissu bejiban, nije buiyot nije gabur guriban, se do jai. Dui nombor, ek hoja olojje oi aralle paralle loi, sobai nole mokko loi. Mot khele de. Tin nombor, laj sorom no thai, ei hai jot pai gojjan, gurbo barbo no san, aro hi nang hoide pudo boyo no sinon, soro no sinon, soriyo no sinon, jotro totro hoda batta, ei laj sorom no thai. Se poredi, ser nomborotte nana babotte rog bedi oi tarar. Liverot somossya oi, adorit somossya oi, hi nang hoide fusfusot somossya oi, brainot somossya oi. Ei mot khele. Paanch nombor olode tara sero hittedi durnam sore bole, sore pore mot khele. Hi durnam? Pholona ei gore, se gore, omuk somuk, ei soba somiti jele mut ole, boja jijat mut ole, hono ekkan punyo onusthanot mut ole on. Ei olode mot kheye doj sini. Aro hotte progga durbol obo, orthat gyan, buddhi, smriti, medha iyeni homi jebogoi. Ekkore beubo lokkon oi jebogoi manuccho. Bek hade hade. Ei guri aro hodokkani emano hajjot obo. Mudi ei mudi gulibo badolo hajjot. Hei ar mattoloi ar joppa gojjele suguro hajjot. Hei ai ekkore mattoloi ar rosa guri ekkore gidirenge ekkur guri dele siye luguro hajjot. Hei ai omohodo sagoji ole bago hajjot. Hei ai ekkore nana hiju abog abog gile siyeyo se luguro hajjot. Mot khele bole oi de. Se je mui tomare tagi no ongi abar. Hamakkai toma iyot bole gomor guri bericcho ne. Bujjo? Eibabe nesa drobbo pan golle bepar. Ikke olode jara Ponchosil rokka guriye, ei niyom niti dole guri janinei, dole guri rokka jodi gorode oi, toile manuccho ekkere moleyo sorgot jebo. Accha, bade mot hi yani bhabona loi hada jabo? Hada de, hada jabo. Mot hi bhat pani bhabona loi hunda jai, hada jai. O, obarong mui. Sette. Hada jabo. Accha. Sibe olode Ponchosillo bepare, o. Buddho ede silohin manuj posur soman, tumi hotte, o, mui do dimma ene sibeyo hang, sucheng more, ar nana hissu hina hoide sur samari hoide bekkani gorong. Hintu more do je manuj hon, tumi hoide do babo. Tobe Buddhor mote sibe baredi mar habo manuj, bidiredi olode ugoyonge sibe. Changma hodai manuj marga eman hoje goti ai. He? Abar tomare thagine no hongor, mui formula bo bujei dilung mui. Mone bejar no peyo. Ei to. Ei Ponchosil bepare. Jara sil palebak, sei siloban bektigune sorgot jei paronde. Silena sugoting yanti, silena bhugo sampada, silena nibbuting yanti, tasma silang visodhoye. Silena sugoting yanti, sugotit jei paron. orthat sorgot jei paron. Te silena sugutiñ yanti, silena bhugo sompodo, bhugo sompod. Nirbanot gele nirban sompod, Brahma logot gele Brahma sompod, debo kulot gele debo sompod, manob kulot gele manobiyo sompodor odhikari on. Silena nibbutiñ yanti, sil loi nibritti oi, nirban oi. Aje sil besi guruttopurno.